Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ruac mi ca lat rɛy wec kä Pocala rɛɛk bär kiɛ wec dan ti bär ti kɛ thil rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ta̱a̱ dan ci buɔth kɛ näk kɛ jɛ kɛnɛ ta̱a̱ dan ci kɛn mal ci kɛn nhɔk kɛ jɛ. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lät kɛn ti ci riɛn luɔt rɛy wec kä Gambela cu mɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ci rɛ ko̱ri kɛnɛ tok kä Kenya kiɛ kä Kakuma. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa, go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kä nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö lɛr ɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ liŋ ɛn i̱ diaal kɔn i̱ la Nuɛri kiɛ nath kɔn i̱ liŋ kɛ ruacni kɛ thok ni ti nath. Kɛn bär cikɛ rot in rial kɛ tämɛ kɛ ɣöö dee kɛn Gambela dee kɛn a däk kiɛ dee kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci riɛn luɔt dee kɛn kɛ la̱t kä ŋot lät kɛn kɛ. Ban duɔ̱ɔ̱p dan ci ŋɔaar kulɛ tuɔk kɛ jɛ bi kɔn la̱t kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛ mal ci kɛn nhɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan cu mɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Gambela dee kɛn a däk. Banɛ kɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn lɛr ɛmɛ. Cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi jɛn lɛr gɔw ɛlɔ̱ŋ bi jɛn kula liŋ kiɛ tin kɔn tin dee do̱r dee kɛ tek kä Nuɛr Online TV. Ku subscribe kɛ ku jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kä lam ni ca̱r wa kueŋ piny kä kɔr kɛ mi ci lɛr ɛmɛ ci jɛ liŋ. Banɛ cu rɛy ruacɛ dan in lat kɔnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy rɛɛk bär rɛy wec kä Pocala cikɛ mal cikɛ ni nhɔk. Kɛ ɣöö ci buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wecdiɛn. Nikɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë cikɛ ko̱ri kɛn tuɔk kɛ jɛ ca lat ɣöö ci buɔth ɛmɔ cɛ ben rɛy wecdiɛn kɛn i̱ kɔn la bär. Ca lat ɣöö kɛn bär tin te rɛy wec kä South Sudan kä Pocala ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ mal jaat te ɛn wanɔ kɛ ɣöö ɛn rɛy wec ɛn tekɛ thi̱n ci buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ thil kuän mi cam kɛn ɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë la kɛn kuän ɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ cɛ thil kɛ gua̱a̱th mi. Ɛn täämɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn mal mɔ bi kɛn ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö bi kɛn dup tin kɔn ti dee kuän kula no̱o̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan dee kɛn kula rialikä. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ci kɛn tuɔɔk mi pur kɛnɛ kä ci kɛn piɛth ka̱n i̱ bä ci kɛn tuɔɔk ɛn täämɛ ca jɛ lat inɔ. Ca lat ɣöö ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn wee rɛy wec rɛy kɛ rɛy Murleni kiɛ rɛy Jɛpɛ, ci kɛn puɔr ci kɛn tuɔɔk kä cikɛ piɛth bɛɛl bä ci kɛn tuɔɔk kɛ kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ mi̱eth mi cam kɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kuääriɛn ɛn lat ɛn ɣöö wec ɛn näk buɔthɛ nikɛ kɔr gua̱a̱th kä mëë cikɛ nyieny kɛ kum South Sudan cu buɔth ɛmɔ cu tuɔɔk kä kɛ kɛn i̱ tin kɔn la bär. Kɛ mëëdan ɛ cikɛ nyieny kɛ kum South Sudan kɛ nyɔk cu kɛn nyɔk nyieny bä kɛ kum mɛ la kum Murleni kɛn i̱ tin kɔn tin la tekä Greater Pibor Administrative Area cu kɛn nyieny kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cu buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cu kɛ penikä kä cu kɛ riŋ cu kɛ wänɛ kä Gambela kä wec in cual kɛ Pinyiduk kɛ go̱r kɔ bi kɛn mi̱eth mi kɛn kulɛ ji̱ kɛn wi̱ni kɛ ɣöö thilɛ mi cam kɛnɛ kɛ ɣöö kɛn cam kɛn rɛc kä cam kɛn juac, kɛ ɣöö ci mi̱eth cɛ thil kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ tuɔɔk kɛ mi nyieny kɛn kɛ Murleni. Ko̱r in nhiam ɛ tɛr kɛn kɛ kum South Sudan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kä cɛ kɛ nuɔ̱ŋ buɔth mi di̱i̱t cakɛ cuath ɛmɛn duëlkiɛn. Ɛn ko̱r ɛ juak ɛmɛ bä cikɛ nyieny kɛ Murleni kiɛ ni ti kɔn ti la Jɛpɛ, mëë ci kɛn Murleni ci kɛn kɛ näk rɛy wec gua̱a̱th mi cikɛ duɔl thi̱n kulɛ la loc nɛn in kɔn tin cikɛ duɔl kä Jɛpɛ cu kɛn kɛ cu näk. Nɔmɔ ɛmɛ ŋa̱c kɛ luŋ ɛn ɣöö la kɛn a lɛn ciaŋ. Ɛn täämɛ ci kuääriɛn ɛ lat ɛn ɣöö cikɛ bärkiɛn jiök i̱ gua̱a̱n ɣöö banɛ mal banɛ jɛ lat kɛ ɣöö mi kɔn te ko̱r thilɛ mi banɛ cam kiɛ thilɛ mi bi nɛ kɔn bi kɛn cam. Ɛn ɛmɔ mi ci kɛn rialikä. Kɛn bär ci kɛn nɛɛkiɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ni ti kɔn la ŋuɛ̈nikiɛn ci kɛn ɛ jak rɛy wec kä Ethiopia kä Gambela kɛ ɣöö bikɛ wec kɛ ɣöö bikɛ wä nyieny kɛ Nuäär tin kɔn te wi̱ni. Nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö bi Gambela bɛ te ko̱r kɛ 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 ɣöö ci kɛn guic ɛn ɣöö buɔth näkɛ kɛ kä Pocala kɛ ɣöö ci kɛn go̱r tämɛ cikɛ mal ikɛn nhɔk rɛy wec mi kä South Sudan go̱r kɛn ɣöö bi kɛn Gambela bi kɛn ɛ däk. Ɛ jɛn mi guic yɛn ɛ la na nyin ciaŋ kä Gambela ɛ thilɛ mal mi te thi̱n kɛ ɣöö kɛn nhɔk kɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn ɛ näk. Ɛn ko̱r ɛmɔ ca tuk kɛ kɛn nikɛ gua̱a̱th ëë ci wä cu mɛn ɛ tämɛ kɛn wa la ka̱m muɔc kɛ yio̱w kɛn yio̱w kɔn ka̱m kɛ kɛ. Muɔcɛ kɛ yio̱w ɛ ni ti kɔn ti raar kiɛ ni ti kɔn tin tekɛ diaspora kiɛ ni ti kɔn ti kä America ni ti kɔn ti wi̱i̱n ti go̱o̱l. Lakin yio̱w thöp kɛ ɣöö ba Nuäär in kɔn tekɛ Gambela ba kɔn näk. Ci kɛ rial kɛn ɣöö ɛ ram mi ci Nuäär ci näk ba jam muɔc kɛ yio̱w ti ŋuan ɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱p dan ɛ näk kɛ naak kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Kä lo̱k kɛn ɣöö dee mal dee rɛ thi̱n. Duŋni ɣöö kɛn ci kɛn mal ci kɛn nhɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö thil gua̱a̱th dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn täämɛ ci kɛn ko̱r in kɛn nyɔk ɛ lɛn tok bä kɛ ɣöö bi kɛn wi̱i̱ a nyieny kɛ naak kä Kenya kiɛ kä Kakuma kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th dan go̱r kɛn ɣöö ba kɛ wi̱i̱ a lua̱k kɛ thi̱n ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ci bär ci kɛn tok ɛn täämɛ kɛ ɣöö nyieny kɛn kɛ Nuääri. Kä tok kɛn ko̱r kɛ ɣöö ci kɛn mal ci kɛn lat kɛ kumɛ South Sudan rɛy kä Pocala ɛn dan ɛn la wecdiɛn mɛn tekä South Sudan. Täämɛ ci kɛn ko̱r diɛn ci kɛn nyɔk mi tok kɛnɛ ci kɛn naŋ rɛy kä Kakuma. Rɛy kä Kakuma ci Nuäär cikɛ nyieny kɛ bär thi̱n gua̱a̱th mi ca kɛ mak kiɛ ca Nuäär ca kɛ näk thi̱n ɛn nɛy ti kɔn la bär. Ɛn täämɛ ca bär tɔ̱ ca kɛ cu joc ɛ Nuääri ci kɛn bär bä ci kɛn cu mat kɛ do̱r diaal kɔn tin te rɛy kɛm kä Kakuma. Duŋdɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ thil ram ci jiɛt ɛ jiɛɛn ɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ yi̱kiɛn te cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci bär cikɛ gaar cop kɛ dhieec kɛn wun da̱ŋ rɛw kä Nuäär ci kɛn kɛ näk. Kä ca kɛ näk pek mi tɔt bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ cu riŋ kä police ɛn täämɛ ci police kɛnɛ UNHCR ɛn dan ɛn kɛp kɛm ɛn te kä Kakuma kiɛ kä Kalibaayi ci kɛn bär ci kɛn kɛ wä ci kɛn kɛ naŋ kä kɛm dɔ̱diɛn. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö ɛn täämɛ ci mal cɛ te thi̱n ɛmɛth rɛy kɛmkä kä Kakuma kä Kalobeyei. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti la Nuɛr tin te rɛy wec in wi̱ni ka thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ rut in gaŋ bä kɛ ɣöö ci kumɛ ca jɛ jur ɛ nɛy ti kɔn la Bär tin te kä diaspora kiɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni tin te kä Kenya kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca guic kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn daan ɛn ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ Bär tekɛ rɛy rikä thilɛ mi̱eth mi cam kɛnɛ rɛy kä Pochalla duundɛ ɣöö wa ci kɛn ɛ tok kɛ mi lät kɛn ca̱ri kɛ ɣöö bi kuän bɛ kulɛ cop kä kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bëë kɛ rɛy Murle kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmi. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ di juk ni ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th in daan ɛn pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.